Paɣa nyɛla bimbiɛɣu ka o kuli damdi ya ŋɔ ka sokam kuli zɔra. M paɣa n-ti yɛn nya ka n zani o tooni ka o kuli shɛbi n nyiŋgoli ni ka n kuhi ka yɛligi ni ka di nyɛla zahinli. Ka di nyɛla zahinli ka a kuli nya bimbiɛɣu maa ka o kpɛna ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Shirila zahinli n-nyɛ li. Di ku tooi niŋ yɛlimaŋli kaman ti ni daa paɣi sana n tiŋgbani ŋɔ ni. N tiŋgbani ŋɔ ni, bimbiɛɣu bi kpɛrila n tiŋgbani ŋɔ ni. Ku mali ku bɔra, chɛ ka n suhu ʒiya. A wum ya? Kpɛma kpɛm ti tum a tuma. Amaa bia ŋɔ yaa, kaman o wuntaŋ zahim ti ba ka bia zahim. Ka nyin bibilifu ŋɔ daŋ ti zahim zaɣ shɛli din gari la, di ku tooi niŋ. Zahindi n-ku yɛn nyɛ li, domi naa n-gaafara man tiŋgbani ŋɔ ni, m bi nya binshɛɣu din yɛn kpɛna tiŋgbani ŋɔ, n-nyɛ bimbiɛɣu, naɣ man kalinsi nyaaŋa. Tɔ! N daa paɣa o nachimba maa laɣim ya viɛnyɛla. To, Naawuni niŋ a barika ni. To, zama ti zaa pun mi dee ti ni niŋ li shɛm bagu shee na, yo na zaŋ o nuu dihi buɣa kam. M ba chiri beni ka m ba takoro beni. Ti zaŋ lahabali maa tila dee m ba chiri mini m ba takoro ka bɛ lee zaŋ lahabali maa ti bɛ nachimba maa. Bɛ wula nyɛ m ba Gushee? To, di zuɣu m ba chɛ ti yuuni yi doli polo. Ɛɛ, m ba wulana, To, yɛlimaŋli a ni yɛli shɛm maa, di bi sɔɣi ti zaɣ yino kam ti yi ŋɔ tiŋgbani ni kaman yuma ata yi ti paai ti ni niŋdi li shɛm yi ŋɔ. To, yɛlimaŋli Kamo naa mi kani, ma naa chiri, man n-nyɛ ŋun zuɣu so ŋun na zani Kamo naa zaani. To n gba mali nyaaŋa, dama takoro beni. Di zuɣu n ni zaŋ yɛtɔɣa maa ti takoro ka o zaŋ ti nachimba maa ka sokam wumdi beni. Tindaanpaɣa, sapashini bi suhuri noli ni a sani. To amaa tindaanpaɣa n-suhuri noli a sani. Ya ŋɔ zaaha mi ni di yi ti paai yuma ata, balantee paɣisara luya ka di tindaanpaɣa yiŋ paɣisara ŋɔ ni lu shɛm. Nachimba maa yi yɛn yimna nti dahim taba. Yi dahim taba n-nyɛ ŋun kɔbili moogir o kpee. Dilan maa ŋuni n-su paɣa maa. Di zuɣu di mini ni bɛ lɔɣi ti zaɣ yino kam maa, di ʒii n-ʒili ti zuɣu dabisili ŋɔ maa. Di zuɣu nachimba, yimiya na nti dahim taba ka ti nya ŋun kɔbili moogir o kpee. O paɣa n-ʒiya la ka ti nam paɣa yɛn zaŋ ti o. Din beni baa ka n yɛn zaŋ ti Ɛɛ, nachimba, takoro ni yɛli maa, m bɔri ni ti n-daan paɣa paɣisara maa ka bɛ yiɣisi zuɣusaa ka yi nya ba. Yi nya ba? Bɛ ʒinimiya. Ŋun luhi a yɛn piila bɛ ni so. A so yi ku bɔri paɣisaribila so ya ŋɔ ka o ka doo yili, ban ʒiya maa ni bi ʒiɛhi yi ban ku ʒiya ŋɔ yi tooi pii bɛ ni so m-pahi bɛ zuɣu ka di ka yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala. Baachiri ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, nachimba ni yi yuuni maa ni yaa lan bini, ŋun ka yaa o nuu karina. To a mi yi baŋ ni a mali yaa, to yi yima. Zɔri yiɣisi lab chaŋ ti zani. Lab chaŋ ti zani. M ba wulana, ni wula ka man nyɛ ya ŋɔ zaɣichi? Ka wula zuɣu ka yi ku yɛn laɣim nachimba n-yɛli nachimba yɛtɔɣa hal ti naai, ka kul bi boli zachi yuli n-zooi biɛlifu gba? Bee di yila lan kparigu maa ka m bi mi? Oo, zachi a mali maŋli, baŋ suɣili, a baŋ suɣili. Tindaan paɣa ni gbaagi a gbali ni o sariya, ni o sariya. Sapashin ni mi niŋ maa, sapashin mi ku niŋ shɛli n na yili zɔŋ ni, di ka yɛtɔɣ shɛli di zuɣu, ni o sariya, ni o sariya. To, nachimba tummiya yi tuma. A mini dapɛsi chimda dede la ka o gba daa kuli yuhi ka nyɛ o paɣa. So naa naa bariga naa yini ban booni ni ka ti be bɔri ni yi be tiŋgbani yaɣa. Ah! To n ba chɛ nachimba maa bɛ dahi taba bɛ ni dahi taba maa ŋun ti nyɛ bɛ kpalim kpaa ni ʒiya. To, Dagbamb yɛli ni wɔbu ni bela ni o guhibu ni, amaa o kari gbaai ni ŋɔ o nuu kani. Naa Zoya yɛn ti a sakuro, o nuu ŋmaa shɛbu dali ka a yɛn baŋ ni o paɣa yi to sakuro m-bola. Tindaan paɣa n-ʒiya ŋɔ, yɛtɔɣa maa kpalim kpaa bela o sani. Di zuɣu din kam beni. Ŋun yiɣisi zaŋ ti, ka zama zaa bee ka salo zaa ka bɛ wurim. To amaa tiŋ vo zuŋ atani ŋɔ, atalata, alaaba, bɛ ni niŋ ni shɛm, o ni pii paɣ so bɛn ku so n-ti ti. To. Wulana. Yi din du lee vavali maa kpaŋ kpaŋ. O de yi ʒe kuɣu yili bia m-bala. N zaŋ o ka bɛ daa dɔɣi ka dii ka o bɔri o ma zaa ti kpi ka chɛ. To vali maa o vaya noo vaya n wum nyaɣisim to amaa m bi tiri o ni di so. Tiŋ damya ka bo n-dam ti tiŋ ŋɔ, tiŋgbani damya ka bo n-dam ti tiŋ ŋɔ. Tiŋ damya ka bo n-dam ti tiŋ ŋɔ, tiŋgbani damya ka bo n-dam ti tiŋ ŋɔ. Nachimba ni paɣasara yɛlimaŋli ti bani tindaan paɣa m bali ŋɔ ti je ni o bi tiri o bipuɣiŋ maa zuɣu o bi tiri o bipuɣiŋ maa biɛɣuni di zuɣu sokam wurim ma. 讲说讲错了。 N doo m-be yɛlimaŋli ŋuni alaafee ka ti kana ŋɔ. Ti kamina ni ti ti tum sandaani niŋ ka yɛli binshɛɣu shɛli din di niŋ ti yiŋ sambani ŋɔ maa ni maa. Di ti nyɛla dee a kpuɣi li mi yɛtɔɣ shɛli. Ŋuna ŋɔ ŋuna di ka shɛli ti mi ti yɛn yɛli n ya paɣa shɛm ka o saɣi ti ti bee ka o wum ti ti. Dama ti gba zaa maŋmaŋ mi ni kaman binshɛɣu shɛli din ni niŋ ŋɔ maa, ʒi n-nyɛ li zaŋ ti a bee vi n-nyɛ li zaŋ ti ti, ka ti di kana ni ti ti tim sandaani. Yuŋ ŋɔ maa hal ti ni ni yirina gba ti bi tooi chɛbisi o. Ka ni yɛri ka a ni lihiri ma shɛm, di ŋmanila ziŋsim kam n-daa zaŋ a maa. Ŋuni n-tira bee wula? Yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Dama m baachirinim di yɛliya ni ya ŋɔ kali n-nyɛ li. Di zuɣu ti gba mi bi bɔri ni kaman ti zuɣu ni kaman ka lala bini ŋɔ maa ka di yɛn niŋ. Dama di kul nyɛ din nyɛ kali maa ŋuna, di kul tum ni kaman di saha ni paai maa Ti gba ku tooi birigi li gba. ka di tumdi tuma. Amaa binshɛɣu din di niŋ ŋɔ maa Ti gba bi bɔri ni bɛ ti ni ti zuɣu ni ka lala bini yɛn ti. Di zuɣu o ni kuli yɛli shɛm maa, yilim di ni nyɛ ka di niŋ. Wuntira. Yi ni kana ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di pala m bi mi li mi. M mi li, tɔ amaa n ni ʒiya ŋɔ n lan ka ba, n lan ka ma. Man di kpaŋ maŋ yiŋ sambani maa ni. Ka sokam nya omaŋ. Tɔ amaa tindaan paɣa mi zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ na ŋɔ maa, n nyɛvulibili ŋɔ maa n-jɛndi di dawula. N lan maa ni kani ka ni shɛli ŋɔ, n bɔri ni n zalila bimbirili dunia ŋɔ. N yi ŋmaligi ma ti ni daŋ maa kpimi maa. A ku ŋmaligi laa gba. Ŋuni n-tira bee wula? Tɔ o ni yɛli shɛm maa, di na birimla maa. Di saha yi ni a ku wum ti ti ni kana yɛtɔɣ shɛli zuɣu maa m-bala bee wula ka a yɛli maa? Wunti ŋuna n-ku tooi wum ti li. Dim suɣilo, zom Naawuni. Ma ka la. N ku tooi wum ti li. N yi wum ti li nyɛvulibili ŋɔ din yi yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. O ka bɛ bɔri ni bɛ yɛli ni kaman tinim ban yirina ka ʒiri lala zuɣu biɛɣu maa bee? Naawuni, zom Naawuni, di zaŋ di niŋdi ti. Wuntira, m mi ni ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa, ti yi ʒiya ŋɔ ka so gariti ka nya ka di paai tindaan paɣa, yɛlli ka n nya maa. Di zuɣu yiɣisiya kuli. Amaa bɛ zaa yoli, a ku paɣirila suɣilo. Nyama, yiɣisiya kuli. N jɛm vuri. N jɛm vuri. Yi ku kuli maa ni kpi. M bi niŋ yɛda ni so doli ma chana yɛn dundɔŋ ni. Yɛda kani. Ka daa chani m maa. A bee n zani. Ŋɔ di kuli ma, dama o zaɣ Bɛ ka a yɛn niŋ, dama ni so bi doli o kani, dama bi niŋ yɛda ni so doli o kani dina ka bɛ ka a yɛn niŋ. Di kuli ma. Tiŋdamya ka bundam ti tiŋ ŋɔ, tiŋgbani damya ka ti be ti ya ka ti suuri bi doya. Tindan paɣa a bɔri ti yɛla bahi, a bɔri ti ti tingbani ti nyɛ yɛlli o ni chɛ ka n yɛli lala. A mi kalima ni sali shɛli ka so yurilim nyaŋa. Zuŋɔ a gabi ti yɛla, zuŋɔ a bɔri ti tingbana bahi. Ti ka tiŋkun shɛli lirigu liriti ka bundam ti tiŋ ŋɔ. Tiŋgbani damya ka bundam ti tiŋ ŋɔ. Tiŋ damya ka bundam ti tiŋ ŋɔ. Tiŋgbani damya ka bundam ti tiŋ ŋɔ. Tiŋ damya ka bundam ti tiŋ ŋɔ. Tiŋgbani damya ka bundam ti tiŋ ŋɔ. O ti yɛ ka a kuri bɛ ni zuɣu. N ba tuwa, n tuuna. Oi, oi, Manafi, kpini maa ni niŋ ma dee yu asiisi maa. Ma bi yiɣisi dee bɛ nyɛbu shee maa, bɛ yiɣisi nimaani gulinyaansi maa. Ka n kpalim viri ni nya bɛ ni dee bɛ ni nyari luɣ shɛli. Wula n-teei kuɣa maa viɛnyɛla? Ai! Bɛ zuŋɔ ŋɔ bihi maa yaa n-ti ni baŋ ni shee varili ŋɔ. Man, man biɛhi n-je yɛla maa soli. Bɛ yuya n-ku kpalim nyɛ ba zuŋɔ bihi ŋɔ maa, bɛ bi lan tumdi ninsalisili. Amaa hal ninsarisi maa shɛb gba kpalim kpɛla di ni. Dee, tuuna, ti chɛ ma, ti chɛ ma. Dandana, ba tuuna, man ni dee ni nya shɛli maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Man ŋun ŋuna dee lahiʒibu ni di nya ma n-ti kum ka sheegi. Man mi ŋun yɛn kul nya yɛlimaŋli, man yɛn yɛl a mi. Di nini m-bala. A ye dee Gushee Naa ni no a napɔn shɛŋa ti paai shɛm ŋɔ maa, o kpɛhi a nini ti yaɣi. A bari a sɔɣirimi ka a gba ti sɔɣiri maa, o ba ŋun na mi niŋ ka siɣira. Amaa m ba tuuna a bari a nyɛla ka siɣira. Pali n-nyɛ li. Ka a ti yiɣisina n-tom nyɛ li maa. To di zuɣu yaa man yi di nya m ba tuuna, to dama nira ku tooi yɛli ni a ka tim, dama a bari a ŋubirimi ka di kpɛma. Ŋubimi. Dee wulana, a nya tuo ŋuni yaa, ka zuŋɔ kaman doli tua doo sɔŋ ŋɔ, ka tuo mi yuli ma ka nya dee bia, bia mi nya yɛlimaŋli ka yɛla, a niŋdila wula? Ŋubimi. To yɛlimaŋli a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m bi chihi a ka chihi a. M mini Gushee a ti daa kul ŋmɛri naŋgbankpeeni, ka m bi kali kpɛhi jina ni. Mali yɛn ti zaŋ nyɛ ninkura ŋɔ maa, di bi tu ni ti ʒiya ka shintɔmbihi gom be ti. Eh, to yɛn pahimi ya. Man nyɛla dee, man nyɛla dee tindaan paɣa wulana. Pɔri zuɣu yaa, yi nyɛ, yi nyɛ, yi nyɛ bia sɔɣi bee yi bi nyɛ bia sɔɣi, man ŋuna, ayi, to laa bi ta Dandana, ti kuli ma. Amaa yaa, eh, m ba tuwa, n lee, n lee, n dee, n yɛli la dee. A noli ŋɔ yaa, m bi yɛli a, m yɛli a tibili. Eh, aba. Eh, aba. Ti kuli ma dandana. Ka di ŋuna, eh, a kɔɣa maa di tamdi viɛnyɛliŋga. Ŋɔ viɛla di zuɣu ka ŋɔ vari biɛla na ti tim binkɔbiri maa. Eh. Ma pun yɛla di yɛn tuui je. To di zuɣu gbibila a shee yaa. A ni yɛn yɛtɔɣ shɛli maa, ti kuli ma. A shee ŋuna daa mi. Wula ŋun yaa, wula yɛtɔɣa zaŋdila soli. Gafara. Onde ka wula dee yuŋ chani na ti zuɣu zuɣu na ku kamina n ti puhi ka yɛla binshaɣu din mali n yɛba n tiɛhi ni ti ni vo voli la hali ni zuɣu n bi gbihi n yi dini yuŋ n zaham dee zaham shɛŋa n yɛba zaham nima ka di bi niŋ ma nyaɣasim ka n kana ni n ti puhi ka yɛla n ni bɔri ni n kaɣala biɛla ha n ni bɔri ni n kaɣala biɛla ha N yi kahi ka naan labina n yɛli o din tuhi zuɣu ka chɛ zahim maa di bi niŋdi ma nyaɣisim. Wumbi, Dagbamba n-yɛli ni ninkurili yi ka saɣikurili tiri bia, amaa o lee mali yɛl kurili n-ti. Yɛlimaŋli a nya mani a chiri. Man yi bi ti bia yɛm m mi ku lan wuhi biɛhigu. A baŋ lala ŋɔ? Ɛɛh yi shɛba kul wumdila a chiri a chiri yi bi nya n tuma. Yɛlimaŋli man maŋmaŋa vubɔɣu maa ni daa niŋ sagbani maa ni wurim n daa zab a n yaataliga n daa leei yɛlimaŋli. To di zuɣu a ni yɛli ni a yɛn kahila biɛri ŋɔ maa, n suhuri ŋɔ ni. Domin Dagbamba yɛltɔɣa ŋmanila kpaangbaya, a yi bi baŋ gbaabu ka di dabu ka bɛ ni yɛn dabisi o kpaangbaya. A yi zoya di ti ʒimi Ni a daa vola vo gɔɣu ka a mini tindaan paɣa ŋɔ ŋɔ ka a zaŋdi zo chɛlli di kuli niŋmi daba ayi. A baŋ la yoo, woo bi diri kpakpuli daligu. Naɣ so ŋun mi ka zuli tiŋ ni Naawuni ŋun ka tooi zuli. Bɛ yi lihi ni kpibigi n-nya eh to Naawuni zaŋdi kpibigi zuɣu. Din ka Dagbamb gba yɛliya ni kpakpuli kpibiga pa kali wumsi o zuɣu di ti paai suhu ka di niŋ daba ayi. Hal a yɛn a ni na mali gom yiindi din na pili yina tulim tulim ŋɔ maa ni zuɣu zuɣu maa zaŋdi go. Di zaa daa nyɛla a ni dahimi a maŋ shɛm sambani maa ni. Bɛ yi niŋ ŋɔ, a nya din beni mini takɔro sunsuuni. Din mali yiko din ni tooi ku bari takɔro zaŋ kpɛhi tiŋa ka o ku lahi yina. Tɔ amaa m bi bɔri ni bɛ daa chira a wumbu di zuɣu ka o bi zaŋ sɔŋ ka ti doli. Tɔ amaa ti bi lahi nyari ma n na gom. To Naawuni beni. N wumya. N zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ ka nambɔɣu hali. To, ka taali ni yi ti bihi nyari o, o chaŋla o gɔrim maa. To naa ti ni ti labisi n paɣi napɔŋ suŋ ka labisa na yiŋ ni aliheri. Naa na yahi daliri maa polo. Nampaa, ni kana maa, n kamina ni ti yɛli ni a niŋ adalichi. N sa wum yɛtɔɣa yuŋ ni di sabimi ŋɔ laasabu. Yuma ata kam a laɣindila nachimba ka bɛ vari va gɔɣu sambani ŋɔ ni. Bɛ yi vari va gɔɣu maa ka ŋun luhi n-di a yɛn tooi labi pahi. Ka n sa wum ni sɔhi maa bɛ ni zali va gɔɣu maa va maa, ŋun sa luhi maa sa bi tooi paai maa. Ka di nyɛla o nyɛla kpibiga, o ni nyɛ kpibiga maa zuɣu ka a bi tooi paɣ o. A bi niŋ maa, a bi niŋ adalichi. Di simdi ka a niŋ adalichi, di zuɣu ka n yɛn yɛli ni kana ti nya sɔhi maa yuŋ maa bɛn saɣi din sanna maa, ka a kpaŋ amaŋ ka a niŋ adalichi di puuni. A yi bi niŋ lala, M bɔrimi ni a ti kani, ka tindaan paɣ so kana ti ʒi n-kpe, ka bɛ teeri a yɛla. Di zuɣu niŋ ma adalichi, di zuɣu ka n kana ni n ti yɛli a bia n-nya. O wumya m bia, maa di mi di bi simsi ni a kpuɣi napɔŋ kana yili ŋɔ ni man dɔɣiri kpɛm n-nya a. Di pala nyini n-ku yirina ka vɔri ma. Bihi m-paai zuɣu gba ka n naan paai. Wun ni zuli ŋɔ dahili barika maa zuɣu. To dinzuɣu binshɛɣu m-beni shɛli lan niŋ nyin ʒini n yiŋ ka boli ma. A wumya? A ni yɛli maa n wumya. Yɛlimaŋli, binshɛɣu din sa chɛ ka n sa niŋ lala maa, kaman bia maa di ŋmanila bɛ zuliya maa ni. Lala bini maa di yuula bɛ zuliya maa ni. Kaman gba zaa di bi bɔri ni di kpɛna ti zuliya ŋɔ maa ni, n sa chɛ ka n niŋ lala bini maa, man maŋmaŋa sa bi yura. Lihim di puuni, tɔ amaa a ni kpuɣi napɔŋ kana yili ŋɔ maa nti yɛli ma mi di pa taali ni naa niŋkurim dahili barika ni boli bia maa na nti yɛl o, Naomi. Sambani maa laɣinya. M ba chiri beni ka m ba takoro beni m ba tuunaa gba beni ka m ba dee bushee naa beni. A mi daa ni alizumma alizumma dali kaman zuŋɔ ŋɔ bɛ laɣim na ka a dee a ti a kamo ni a yiri guli. Sokam mi laɣim ya. Di zuɣu a di a'a a lahabali ni nyɛ shɛli a ni zaŋ ti di salo. Wulana, To. mani n-daa yɛli ni zuŋɔ bɛ zaa laɣim na ka n gbaagi n kamo naa ni nyɛ so. To amaa zuŋɔ guli maa di bi lahi yɛn ti. ti zuŋɔ domi di lihirila takoro ninni. Mi di lihiri o ninni maa, n yɛn zaŋla nam maa n-niŋ gbana puuni n-zaŋ nuu pa di zuɣu. Chɛ! Na paɣa n yɛli maa n zana. Mbo. N zana. Mbo. Naawuni niŋ a barika niŋ. Ami. Zamaatu mi wumya. Hey! Nana. Din daa paɣa ni yɛli shɛm maa, di ku niŋ zuŋɔ, di ku niŋ biɛɣuni. Zuŋɔ ka o ti kpe o nayi maa kuli, ka bɛn bee ka o ti di gbuli ka kani. Zuŋɔ ŋɔ gbuli maa kuli di ti kula yiɣisi. M ba chi zaŋ a noli so ti ŋɔ. Mani, wula ŋɔ ka yɛli la? Bawula, ai, ai, a chɛ, a dirila jɛm. Ŋuni ya a dirila jɛm? M bi diri jɛm o. To o noo bia ti ba o bia o tiri ba ni. Ti o ti da ba. Ti da ba. Ti da ba mani. Mani. Ti da ba ba kan da ni. Ana ni kiba ka tu. A chira ni da. A chira. A chiri nim nim hata ŋɔ. A Baba yɛ soma. Ti yɛ ti. Baba yɛ Ti yɛ ti. So ti ti kuli kari kala kari yisi. Ti ani ti kuli kari kala kari yisi. Ti yɛ ti. Ŋun mi so ka ŋun daa ʒe. A chiri. Ŋun so ka ŋun daa ʒe. Ni wula. Ya nyɛ yɛlimaŋ ka ku yɛli eh kpambali muna chichinima Goso ka niri mali ka so yoro. Ka kuro nyɛ di yɛli ka bɛ nyɛ nima ka a mali a so yoro din paai so o nyɛla sali saa so o bi tu Dagbanli ni a chiri ni tooi bɛni ka chakura di ka o naai ya bi nyɛ naŋ wumi yi di zuuri maa mi yi zaɣisi ka yi zaŋ ti o a na kulana ni chiba ka yo ka nya A chiri ka bɛ te ka firimi bia ka yiɣimi. N zo chɔa. Ya ka nyin voiti ya ka nyin voiti ka yin voiti tinda ba ka yin voiti A nyɛ doo. Yaba a chira hali o na kari bani. A hali o na kari bani. Na a chiri a baŋdi dunia. Hey maso. Yaba si ti bo so ka chiri. Amaa takura nini yɛn nya mani takura nini nya Tindaan paɣa zo ŋɔ ti ni pilli niriba ba wula a a bɛ yɛn yɛ ka mali na sa A chiri kama ma ŋun gba mɔ A chiri kama ma a chiba ja A chiri kama ma Ne ya shɛm ba Tindaan paɣa yɛn zo yɛli biɛɣuni wɔbigi n-lo to n lo kpi ŋɔ lana wɔbigi n-lo to ya bi lo kpi ŋɔ lana a ti ka nyɛ a dɔɣi bia paɣa ma ka dɔɣi la bia ŋuni ma ka yɛli a kpe nyɛma ŋuni a kpe nyɛma N lan gɔbili ŋɔ lana. N lan gɔbili ŋɔ lana. Ŋun lan gɔŋ ka Bihi nyɛ ti tuuna bihi nyɛ ti wula ka o yɛn niŋ o tili ka o tili ni wula ka ti ʒe mali tuuna So ŋɔ yin baai tin piligi yin baai tin piligi ti daa paɣa so ŋɔ ai ti daa paɣa ŋɔ tuuni ka ai bi ma nyɛ ya pam jɛla jɛla ka na ku dan daa na a baai ni fiba a baai ni fiba ai ai wa ni be ai ai bi ma nyɛ ya pam jɛla jɛla ka na ku wula kɛni na ku baya A daba ala. A dira ci so. A daba ala. Tako. Tin ṣe o ma Tako, hey. Shirma, shirma, shirma. Shirma, shirma. Shirma, shirma, shirma. Shirma ya. A cha n chen da Shirma ya. Shirma, shirma. Shirma. Ha so ti saga ni ti de. Ti bo no ta ka larga kpara. Pa ma ba so. Wɛ. No so. Bawula sɔŋ maa so. No so. A chiri ŋuni yɛli ba shɛm. No so. Chiri ŋuni yɛli ba yi sɔŋ. Ba so kan ya ya pa. Ti sim sim ti de. Ti bo no ta ka da. Ni ka zera. Bawula. So pa so lo. Yɛri ma ya. Paɣa suɣulo. Wai. Paɣa suɣulo. Yan kpala paɣa suɣulo. Ŋun zaŋ suɣulo. Doo ŋun siɣisi ka o mali suɣulo. Ŋɔya. Ti ni ku chɛ ŋmɛri kuliya maa, o mali bia ŋun tooi ŋmɛ maa. Ka di zuɣu o ku mali paɣa ŋun be dundɔŋ maa ni ka o ni tooi yina ka o niŋ kom ti o ka o nyu. Ka ŋmani ka o kpɛhiri ni. To, to ka, ka, ka wula ka ti to ni zuɣu zaŋ suɣulo. Mali to ka yaa zaŋ suɣulo. Paɣa suɣulo. Dɔn a yi yɛli maa, a mali bi kpɛma garo. To, zaŋ. To amaa n yɛn yɛli shɛm n-nyɛ suɣulo a ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli. Yɛlimaŋli maa ti zaa nyɛli, ti zaa kul nyɛli mi. N ni suhi yɛla shɛm, nyin je ku zaŋ yɛli ka so wum. Tindaan paɣa yɛli, Niŋ li shintɔɣu ni. Nyama, a kpee maa, niŋm o shintɔɣu ni. Ka yɛli ma, Yɛli ni o baŋ ni o bela bɛ n-chaŋ chirigi tab yɛla ka wuhi ka bɛ ŋun kpi zuɣu. O ni ʒiya ŋɔ yi di ka mo naa yɛli, Bukaata bɔ ni o mali saɣifuɣinsi ni mo saɣi. M bawla, na yi kpɛm. A saɣi kpɛm. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, na yi kpɛm mi. Nachimda, ni bɔri shɛli yaa, kɔbu ma ka sani. Nyama, tim maa n duu maa ni, ku kpɛm di puɣirigu maa ni. Tim be di puuni. Bɔŋ la kabisi m-be a ni ku yɛli ma, ma ni ku ʒi kpe dundɔŋ ni din ka yɛn kpe ti yihi na. Ka n waya paɣa be ŋun dɔɣiri paɣiba ni ŋun dɔɣi bidibisi, ŋun lee vɔr o kpee. Ka bia daŋ nya tim nyini a paɣ ni daa be a paɣ daa mini buɣ baɣa yaa ni a di chaŋ bee ti yili, ka a zaɣisi ku yi ŋɔ chani. N-chaŋ mani ka a ti vara. Zakpalisi dali, zakpalisi dali ti naai n-chaŋ. Ɛɛ, mo o daa di yɛli ni o bia ŋɔ o ka alaafee, ma ya ayi, ti ni chaŋ. Sinjimda, niŋ ma la Biɛɣu ka n-ti ni tabi ka fim bihi maa. To kuli maa. A ni paai, amaa yiri ka a chaŋ bi baŋ ni deei. Ninkurugu n-nyɛ ma. Ninkurugu n-nyɛ ma, m ba wula? M ba wula? A ni kuli gbubi shɛm maa. N dan gbiɛɣu n-chɛ li bahi. A ni kuli gbubi shɛm maa, n gbubila. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. M paɣiya. N ʒi a nyaaŋa. To. N ʒi a nyaaŋa. Oi, a chiri a bi bɔhi. Ni tiŋbihi bi bɔhi, bɛ ku kpi yoma. Ma bi piri a la yoma ka a kurigiri na bɔhiri a maŋ ya. Ni wahi ka a baŋ yɛn tuui la tia ka zaŋ a kpari nyini a chiri ka a baŋ ni paai kpii n-nyɛ ma. Chɛba, nyɛma dakoli kpii. A ni di chɔɣa.